Bharat Mata ki Jai. Bharat Mata ki Jai. Bande Mataram. Bande Mataram. Bande Mataram. Narendra Modi Zindabad. Narendra Modi Zindabad. Narendra Modi Zindabad. JP Nadda Zindabad. JP Nadda Zindabad. Doctor Manik Saha Zindabad. Doctor Manik Saha Zindabad. Rajiv Bhattacharya Zindabad. Rajiv Bhattacharya Zindabad. Bharat Mata ki Jai. Gumti Jela Zindabad. Gumti Jela Zindabad. Ompi Mondol Zindabad. Ompi Mondol Zindabad. Ompi Mondol Zindabad. Bharat Mata ki Bharat Mata ki Jai. Bharat Mata ki Jai. Salendra Reang. Para khe? Para Bibaram Para. Khe tini nwng bo party ni phaimani? Ang Tipra Motha ni phaio. Khe tamani Tipra Motha yakarkha? Tipra Motha ang 2020 ni chingyo Maharaj ni ha dopha ni hiye samung tangha, plus Maharaj to Modi to kaham. Are phano roni MLA, EM rok chwngno help khiya, khe naikol phaiya. Vote bwskango sa chwngno ha dopha hinwi sao ek somoi, brang chwngno vote bini thumye. Chwng brang thingyo muha sujug subida manya khe chwngno naikolya, theka beka ang phano chwngno ekdom gona khiya. Hinkhe chwng je ho chwng brangno te naiye chwng tongmai siya, brangno bar bar chwng chance riha, chwng Modi no naiye chwng joto pal khe himlainai hinkhe samung tanglainai. Arimi chwng double engine sorkar no chwng phaiha, arimi bar khe khakchang chwng tini ro joto miliye no chini Bibaram Para 1 number ward ni chwng takhum khuk thung no double engine sorkar, Modi sorkar no chwng joto phaiha khatungye. Bwswk voter phaikha nini loge phaida? Sat poribar ni 25. Sat poribar, seven family hinkhe voter 25. Are te tei tongkha nini para o Motha khainai rok, Tipra Motha khainai rok. Tei bwskango kom ha, are phano brang phaini hiye onek bwskangni double engine sorkar no ake Modi no nahikye brang tongo, hinkhe tei bwskango brang joto phaipainai ang asa khe o. Tei phaiwi sinai na? Joto phaipainai. Busu poribar tongo oro parao? Oro emne 25 family. Ang phano phaipainai brang pho. Thum phainai, thum phainai, all phainai. Thum phainai de? Modi sorkar o joto no phainai, double engine sorkar o.